вчора в лікарні номер 11 нашій були, прийняли роди. Ну так, отак вийшло, що приїхали, мама приїхала, думала, що в неї якісь там проблеми інші, тому що ще не термін був. І все це пройшло успішно. Потім спочатку малятка, потім маму перевели до пологового будинку номер 2. За інформацією директора КНП номер 2 Максима Голубенко, дитина, мама в нормальному стані, дитині, якщо вона недоношена, надається допомога. Тому слова вдячності, звичайно, медпрацівникам 11-ї лікарні, які надали таку нестандартну для них допомогу, і, звичайно, працівникам нашого пологового будинку номер 2. Новорожденный мальчик был доставлен к нам в тяжелом состоянии. Были проведены все мероприятия по его стабилизации. Сейчас ребенок лечится, выхаживается в условиях отделения реанимации. Мы очень любим то, что мы делаем, поэтому у нас все будет хорошо. В настоящий момент ребенок находится в отделении интенсивной терапии. Состояние его тяжелое, но стабильное. Оказывается, весь комплекс мероприятий интенсивной терапии, искусственной вентиляции легких. Есть значительное улучшение в состоянии. Продолжаем бороться за его жизнь, каждый на своем блокпосту.